Pakon lahé Nabi thon gajah, nyan meunyoe tanyong lé aneuk miet. Kadang-kadang na ureueng chik hana geujaweueb. Dan tanyong bak mak-mak, pakon lahé Nabi geukheun ngon thon gajah? Jaweueb lé mak, kareuna le that gajah bak masa nyan. Hana geuteupeue jaweueb. Ladôm watèe tanyong lé gob, "Hai Teungku, pakon Nabi Muhammad lahé thon gajah?" Kareuna watèe nyan hana kaméng. Tanyong lé aneuk, "Hai mak, i Arab nyang le kon unta, pakon lahé Nabi thon gajah, pakon han thon unta?" Ka, nyoe malam nyoe keunan neuduek lam ujeuen nyang ubé raya nyoe, neudeungoe bacut, supaya geutanyoe teusadarkan pakon Nabi sallallahu alaihi wasallam geulakab lahé ngon thon gajah. Meunoe mi, jameun di Yaman, jameun di Yaman, na sidroe raja nyang cukôp zalim, cukôp zalim raja nyan. Raja nyan geuboh nan Zunuwas. Cukôp zalim raja nyan mi geuboh nan Zunuwas. Kiban tingkat zalim raja Yaman bak masa nyan. Zalim raja Yaman bak masa nyan kon hanya seukeudar jibri hareuga BBM. Zalim raja Yaman bak masa nyan kon kareuna hanya jibri hareuga seumbako. Zalim raja Yaman bak masa nyan kon hanya seukeudar jibri hareuga Pertalite. Tapi zalim raja Yaman bak masa nyan, ubena manusia nyang hana seutuju ngon jih. Ubena rakyat Yaman nyang hana galak lé jih, mandum jipoh maté. Khususnya ureueng-ureueng nyang beuragama Nasrani nyan. Lam riwayat geupeugah, 220 ribèe droe. 20 ribèe droe ureueng-ureueng Nasrani nyang na di nanggroe Yaman, abéh jipoh lé Raja Zunuwas. Nyan ban tingkat zalim Raja Zunuwas nyoe. Raja Zunuwas nyoe dari suku Himyar, beuragama musyrik, menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban cara ipoh? Cara ipoh mi meutuah, ikueh. Ikueh parék. Lé ikueh parék itot apui. Icok ureueng-ureueng Yaman bak masa nyan sidroe-droe, hop, itiek lam apui. Icok lom itiek lam apui. Icok lom itiek lam apui. Icok lom itiek lam apui. Sehingga 20 ribèe droe ureueng-ureueng nyang beuragama Nasrani di nanggroe Yaman bak masa nyan mandum teupanggang udeb-udeb lam apui lam parék nyan. Beureuséh lagèe geutanyoe tot broh lam meutuha. Deuh tatiek broh, tacok apui, tatot, tacok minyeuk, taplè, apui, tatot, lalu ibeudôh teuh asap luar biasa. Ubena broh nyang na lam meutuha nyan mandum tutong meunan kheueh bak umpama jitot ureueng-ureueng lé Raja Zunuwas 20 ribèe droe. Tapi mi meutuah nyang mubahgia, dari 20 ribèe nyang jitot, na sidroe ureueng nyang beuragama Nasrani geuteumé plueng. Ho geuplueng? Keudeh u nanggroe Syam. Keudeh u nanggroe Syam geuplueng. Ho nan nyang plueng nyan? Zu Sa'labain geuboh nan lam seujarah. Zu Sa'labain nyoe watèe geukalon dum ureueng ka abéh geuplueng, ka abéh itot. Gobnyan ureueng ka abéh geuplueng kareuna yo, tapi idrop lé Raja Zunuwas, itiek lam parék su'um luar biasa, itot apui pih ubé raya hu, abéh dum maté, gobnyan meugeuplueng teuk. Ho geuplueng? Keudeh u nanggroe Syam. Di nanggroe Syam na sidroe raja. Na sidroe raja. Agama raja Syam bak masa nyan Nasrani. Sehingga meuuroe-uroe, meubuleuen-buleuen, meuminggu-minggu, jipluenglah Zu Sa'labain nyoe keudeh u nanggroe Syam. Troh u keu hadapan raja Syam, dilapor lé Zu Sa'labain, "Wahai tuanku raja nyang na di nanggroe Syam, ulôn tuan nyoe Zu Sa'labain dari nanggroe Yaman. Lôn plueng meuuroe-uroe, meuminggu-minggu, meubuleuen-buleuen sehingga troh teuka u keu hadapan raja." "Pakon taplueng?" geukheun lé raja. "Kareuna ubena syedara-syedara lôn, ureueng-ureueng nyang seuagama ngon lôn, mandum jipoh. Jitiek, jitiek lam parék, jitot apui, jitot udeb-udeb sehingga le syedara-syedara kamoe, ureuëng-ureuëng nyang seagama ngon kamoe maté mandum. Lôn teumé plueng keunoe, wahai Raja Syam. Peugah bak Raja Syam, "Wahai Tuanku Raja Syam, neubri bantuan keupada kamoe, neukirém bantuan keupada ureuëng-ureuëng nyang na di nanggroe Yaman, sehingga Raja Zunuwas bék jipoh lé rakyat Yaman, bék jipoh lé ureuëng-ureuëng nyang na di nanggroe Yaman, khususnya nyang beragama Nasrani." Beungéh di Raja Syam. Lheueh beungéh geupeugah bak Zul Sa'labain, "Hai Zul Sa'labain, meunyoe lagée nyoe laporan gata, ka abéh jipoh di ureuëng-ureuëng nyang seagama ngon geutanyoe, maka jinoe lôn kirém surat. Lôn kirém surat lakée bantuan keudeh bak saboh nanggroe. Bak soe? Keudeh bak Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah." Geutanyong, pakon keudeh u nanggroe Habasyah geulakée bantuan? Kareuna meunurot kisah bak masa nyan nanggroe Habasyah keukuatan militer ka kreueh bak masa nyan. Prajurit ramé, teunaga-teunaga militer ramé, pasukan-pasukan prajurit le, sehingga geukirém duek surat. Keu soe geukirém? Keudeh keu Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah. Kirém teuk peugah surat. Meunyoe bahasa tanyoe meunoe, geukheun lé Raja Syam, "Wahai Tuanku Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah, neubi bantuan keu ureuëng-ureuëng nyang na di nanggroe Yaman, kareuna Zunuwas abéh jipoh dum manusia, 20.000 droe itot udeb-udeb." Hak geukirém surat. Geulakée bantuan. Geutanyong ilôn, "Hai Teungku, pakon geukirém surat? Pakon han geukirém WA mantong? Gohlom na WA mi bak masa nyan. Pakon han geutelepon? Gohlom na telepon. Peureuseh lagée droe neukirém surat jameun ka na. Watée neuphon-phon jameun, teugohlom neumeukawen ka neukirém surat." Maka rata-rata ureuëng-ureuëng jameun nyan teudeungoe ceurita nèk-nèk tanyoe peue lagak-lagak tulisan. Kon lagée tanyoe, jinoe dokto sibrok-brok tulisan kadu. Ureuëng jak sikula sibrok tulisan ka leubeh nyoe. Meunyoe geutuléh ngon jaroe. Tapi meunyoe bak HP dak ureuëng hana jak sikula pih göt tulisan. Ureuëng jameun lagak that tulisan, ada kalanya peugöt ijazah keunoe. Nyan ladôm meunyoe peugöt tulisan. Oh, ulôn surat-surat cinta. Peugöt watée malam. Tuléh, "Angén malam peutroh saleuem. Peungeuh buleuen malam jula. Ulôn rindu sidroe ureuëng that meukareueng dalam dada." Ya, tuléh pantôn. Kirém. Teungoh balak. Nyan meunan di antara cara-cara nyang geukirém. Meunan kheueh umpama lôn neuk peugah, Raja Syam geukirém surat keu Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah, sehingga beurangkatlah Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah geupeurintahkan dua droe panglima. Soe nan panglima nyan? Peurtama lam riwayat geuboh nan panglima nyan Aryat. Nyang keudua geuboh nan Abrahah. Aryat dan Abrahah beuseurta ribuan pasukan geukirém lé Raja Habasyah keudeh u nanggroe Yaman. Treb bak treb, ka troh keudeh dum pasukan, singkat haba tapeugah, sehingga meulelah, pakailah, pranglah antara Raja Zunuwas dan pasukan bersama Aryat Abrahah dengan pasukannya. Ka keu muprang, muprang jameun beda ngon muprang jinoe. Nyang muprang baroesa beda pakai aneuk udeb. Nyan awai pane na kan pakai peudeueng, tang ting, tang ting, tang ting, tang ting, su peudeueng. Ha, muprang. Tiga muprang, dua go, lhèe go. Ancô talolah Raja Zunuwas bak masa nyan. Maté Raja Zunuwas, maté dum prajurit-prajurit Raja Zunuwas. Watèe ka maté, geukheun lé Raja Habasyah, "Hai Aryat dan Abrahah, mulai uroe nyoe ulôn lantik gata sebagai raja gata bandua di nanggroe Yaman." Meujeuet teuk Abrahah dan Aryat di nanggroe Yaman sebagai raja bak masa nyan. Watèe nyan teungku meutuwah nyang mubahgia, ka treb bak treb, treb bak treb, treb bak treb. Rupanya timohlah dengki antara Aryat dan Abrahah. Abrahah beungèh keu Aryat, Aryat beungèh keu Abrahah. Sehingga peue keujadian? Meupakat teumeulhö lé Abrahah. Ikheun lé Abrahah, "Hai Aryat, tameulhö dua tiga yak. Boyak. Soe nyang maté, maka ureueng-ureueng nyang udép, maka jeuet keu raja. Nyang maté ka keu maté, keu maté peugah, maka jeuet lom keu raja ka maté." Maka meulhö teuk dua. Watèe lheueh meulhö dua, singkat cerita lôn peugah mi meutuwah nyang mubahgia. Jeuet keu talo Aryat. Meunang Abrahah. Watèe meunang Abrahah, sejak nyan keuh ubah geujak. Jeuet lah raja Yaman, yakni Abraha. Nyan inan awal mula kisah Abraha bak aneuk mupat. Sehingga watée ka Aryat ka maté jipoh lé Abraha, beungéh di raja Habasyah nyang geukirém awai. Beungéh, watée beungéh geuancam Abraha, "Hai Abraha, gata jameun lôn kirém keudéh u nanggroe Yaman bandua gata supaya jeuet keu raja, tapi pakon éh sampoe até lé gata tapoh si Aryat sehingga ka maté Aryat? Maka mulai uroe nyoe lôn meusumpah, gata akan kupoh, ulée gata lôn ilô-ilô, tanoh nanggroe Yaman akan lôn ilô." Beungéh raja Habasyah. Rupanya mi meutuwah nyang mubahgia, watée beungéh raja Habasyah, carông lah Abraha meunegosiasi, carông nego jih. Ahli politik lah, nibak tanyoe. Karena carông nego kiban cerita mi meutuwah nyang mubahgia, ipeugah lé Abraha, ipeugah saboh surat. Icok ôk Abraha nyang na bak ubun-ubun, icok tanoh nanggroe Yaman, ipeutamong lam plastik, peutamong lam peuti. Ikheun lé Abraha, "Hai raja Habasyah, bék beungéh keu lôn. Droeneuh ka lôn meusumpah, nyoe pat lôn ba tanoh Yaman, neupeugah neuneuk geubloe-geubloe tanoh Yaman, neuneuk ilô ulée lôn, nyoe pat ôk lôn ka lôn peuduek. Ilô ôk nyan, ilô tanoh nyan untuk bayeue sumpah droeneuh, hai tuanku raja nyang na di nanggroe Habasyah. Tapi sebagai bukti hadiah lôn keupada droeneuh, peue hadiah lôn bi? Hadiah geubi adalah akan lôn peudong saboh gereja rayeuk di nanggroe Yaman. Lôn boh nan Qulais, Qulais iboh nan." Pakon Qulais iboh nan? Karena Qalansuwah, Qalansuwah nyoe kupi, peci. Karena manyang that iboh nan Qulais, seandai jih tajangak keudéh watée, peci nyang na bak ulée teurot, tupi nyang na bak ulée teurot. Pakon? Karena manyang that dan raya that gereja nyan. Hak lé peugah gereja, peue keujadian lom, ikheun lé Abraha kepada seluruh nanggroe Yaman, maka mulai uroe nyoe tanyoe ibadah inoe bak gereja droe teuh nyang na di nanggroe Yaman, ubé raya lôn peugah gereja. Mulai uroe nyoe, ureuëng-ureuëng Yaman hanjeuet lé jak ibadah keudéh u Ka'bah Baitullah, hanjeuet lé jak keudéh. Mulai uroe nyoe, jak ibadah keunoe bak gereja droe teuh, bék keudéh bak Ka'bah. Watée deungoe seuruan nyan meubeungéh keu awak Arab nyang na i nanggroe Yaman. Karena beungéh, meupakat teuk di antara nyang mupakat nyan Zunnafar. Zunnafar, pakat teuk padum droe ureuëng. Sehingga lam riwayat geupeugah na dua boh riwayat. Riwayat pertama, Zunnafar dan kawan-kawan dan ngon mandum ureuëng Arab, jak phok teuk gereja nyan. Riwayat nyang keudua, dot gereja nyan. Sehingga watée ka tutong ka rusak gereja raya nyang jipeugét lé Raja Abraha, meubeungéh keu Abraha, geutanyong lé Abraha bak meuntri, "Hai, soe dot gereja tanyoe? Soe dot, soe rusak, soe reuloh gereja tanyoe?" Ikheun lé awak nyoe, "Oh, awak Arab. Awak Arab nyoe beungéh keu tanyoe. Beungéh that. Gara-gara hana jak lé bak Ka'bah, maka meujidot donya." Sehingga bak masa nyan niat Abraha. Kheun Abraha, "Hai para menteri dan prajurit-prajurit lôn, karena uroe nyoe gereja tanyoe ka jidot, teumpat ibadah tanyoe ka jirusak, teumpat ibadah geutanyoe ka jireuloh, maka mulai uroe nyoe susun strategi untuk tareuloh atra awaknyan Ka'bah Baitullah." Meunyo pakat tareuloh. Pat di pasukan gajah, gajah hana familiar di Arab watée nyan, karena ureuëng Arab hana geukalon gajah. Gajah nyoe nyang na i nanggroe Yaman, di Aceh. Di Aceh na gajah putéh, Seulawah pidum gajah, Jawa na gajah mada, pokok jih gajah mandum. Bahkan di Aceh Utara na peunyakét kaki gajah nyoe. Le gajah. Di Arab watée nyan hantom geukalon gajah. Karena hantom geukalon gajah, muya beutôi. Dum ureuëng-ureuëng Arab bak masa nyan meungungsi, gadôh na ék keudéh ujong bukét, na nyang meusapat jak keudéh u nanggroe laén karena yö akan troh gajah. Padum boh gajah? Lam riwayat geupeugah na geupeugah saboh gajah, na nyang peugah dua boh gajah, na nyang peugah limong boh gajah, na nyang peugah lapan boh gajah, na nyang peugah 10 boh gajah, na nyang peugah 12 boh gajah. Dan tanyoe bék tameudawa masalah gajah nyan lam ujeuen nyoe. Hai, tampake. Gajah nyang paleng rayeuk iboh nan Mahmud. Mahmud gajah nyang paleng rayeuk. Nyan meunyo na lakoe droeneuh Mahmud, kon gajah. Bék neukheun gajah nyang leubeh tapak. Gajah mantong Mahmud nan. Ék keu gajah. Ribuan pasukan di likot. Singkat cerita lôn peugah, Meuuroe-uroe, meubuleuen-buleuen, seulama lam peurjalanan, ubena binatang-binatang ureueng mandum icok. Ikheun lé Abrahah, "Hai, cit peue? Manok, cok manok beureukah. Peutamong keunoe, ngat tapajoh." Cok manok ubena, geureupoh manok gob, mandum cok peutamong keunoe. Jak lom. Nyan peue? Keubiri, cok ikan keubiri. Peutamong lam pasukan tanyoe. Nyan peue? Kaméng, cok kaméng-kaméng, culok keunoe dalam nyoe. Pokoknya lagèe masa awai lah. Leubeh meujon, leubeh muphom nyang ka datang meunan kan. Ubena, cok teuk atra gob mandum. Sehingga troklah bak saboh teumpat, bak saboh gampông, lam riwayat geupeugah gampông nyan Makmas. Ikheun lé Abrahah, "Hai, malam nyoe tanyoe bèk lé tatamong Ka'bah, bèk lé tatamong keunan u Makkah, tanyoe tinggai taéh malam inoe Makmas nyoe mantong." Tinggai di Makmas gajah, ipeuéh na ikeue leumo, kemudian pasukan-pasukan na nyang jaga i luwa, na nyang tamong keudéh u dalam, mandum. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, lam malam nyan ikheun lé Abrahah, "Hai, ci jak kalon, soe na binatang lom, soe-soe na binatang, cok binatang nyang mandum keunoe." Rupanya mi meutuwah nyang mubahgia, ijak seutôt teuk binatang, meurumpok teuk unta. Padum boh unta meurumpok? 200 boh unta. Icok unta nyan iba keu Abrahah, itanyong lé Abrahah, "Hai, nyan soe po unta kacok?" Ijaweueb, ijaweueb, "Unta Abdul Muttalib." Soe Abdul Muttalib nyan? Teungku Imum Syik. Nyan lé basa tanyoe, ureueng jaga Ka'bah. Oh, ureueng jaga Ka'bah, ha. Hai, hôi keunoe, hôi keunoe, hôi keunoe Abdul Muttalib nyoe. Ijak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nyoe gagah that ureueng. Bijaksana that ureueng, gagah that ureueng. Watèe geujak keunan, tahe Abrahah, teuhah haba Abrahah. Sampai takjub Abrahah nyoe luar biasa keu Abdul Muttalib. Watèe lheueh geuduek Abdul Muttalib, itanyong lé Abrahah, "Wahai Abdul Muttalib, peue nyang keuneuk gata lakèe bak lôn?" Geujaweueb lé Abdul Muttalib, "Sipeue sagai lôn lakèe." "Peue?" "Unta lôn 200 boh pulang." Hireuen Abrahah, gobnyan ureueng jaga Ka'bah. Sedangkan Abrahah ijak keunan nyoe reuloh Ka'bah. Lam ulèe Abrahah geupike Abdul Muttalib keuneuk peugah, "Bèk ka reuloh-reuloh Ka'bah." Hana geupeugah meunan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib hanya geulakèe unta droe 200 boh. Unta lôn 200 boh pulang. Geutanyong lé Abrahah, "Hai, pakon nyan nyang droeneuh lakèe? Pakon unta droeneuh lakèe? Pakon han supaya neularang kamoe bèk meurusak Ka'bah?" Geujaweueb lé Abdul Muttalib, cukup hebat jawaban. Kiban jawaban? "Hai Abrahah, unta nyan ata lôn. Unta ata lôn. Ka'bah ata Allah. Unta ata lôn, Ka'bah ata Allah. Karena unta ata lôn, lôn lakèe, sedangkan Ka'bah ata Allah, seuseurah Allah. Peu kheueh Allah geukeuheundaki Ka'bah hanco? Peu kheueh Allah geukeuheundaki Ka'bah hana hanco? Nyan teuseurah Allah, karena Ka'bah nyan ata Allah. Unta ata lôn, maka lôn lakèe lah unta nyan." Beungèh Abrahah nyang meunan, cok 200 boh unta pulang keudéh. Geupuwoe ju unta. Teungoh beungoh, rab suboh imubuet Abrahah. Iteubiet u luwa, iék teuk gajah. Gajah ka iék. Iék Abrahah teuk gajah, rupa jih gajah han tem beudôh lé. Han tem beudôh mi. Ipoh gajah nyan, beudôh, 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 mantong deungon nyoe. Tau, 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 tau. Beudôh, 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 beudôh. Han tem beudôh rupa jih gajah nyan. Ingat Abrahah, kiban cara supaya beudôh. Oh, tapeugisa keu, peugisa keu teuk gajah nyan, hôi peugisa keudéh u nanggroe Yaman woe bak sot. Meunyoe seandai jih woe bak sot, ibeudôh gajah nyan, ha, ibeudôh. Ipeugisa keu keudéh u Ka'bah, iéh lom. Ipeutupat keudéh u Yaman, ibeudôh. Keudéh u Arab ipeukeue, keudéh u Ka'bah, han tem beudôh. Sehingga bak ipeukeue-peukeue nyan, ipeukeue keudéh u Yaman, ipeukeue keudéh u Ka'bah, geukirém lah cicém lé Allah. Cicém nyan na riwayat geupeugah ibeudôh dari laôt. Dari laôt ibeudôh. Meuribèe boh cicém. Cicém nyan warna itam. Na riwayat geupeugah babah cicém nyan mirah. Göt that jai cicém, Geutanyoe kheun cicém nyan deungon tairan ababil, burung yang berbondong-bondong. Ipo teuh cicém nyan dari laôt, hom ipo. Bak babah cicém, sineuk aneuk batée. Bak gaki cicém blah uneuen, sineuk aneuk batée. Bak gaki blah uyée cicém, sineuk aneuk batée. Tieb-tieb cicém iba daripada aneuk batée lhée neuk, sineuk bak babah, dua neuk bak aki. Riwayat geupeugah, batée nyan su'um luar biasa. Na riwayat peugah, batée nyan daripada apui nuraka. Jipeupo lah lé cicém nyoe. Ha, jipeupo. Itiek lah batée-batée nyan lé cicém-cicém, sehingga pasukan gajah Abrahah talo. Kemudian pasukan gajah Abrahah maté. Sedangkan Abrahah lam riwayat, keunong aneuk batée-batée nyang jitiek lé cicém nyan anco. Tapi mantong udeb, ipuwoe keudeh u nanggroe Yaman. Lam riwayat geupeugah, bak teungoh peurjalanan Abrahah nyan maté. Nyang lôn neuk peugah, kisah nyoe, nyoe asbabun nuzul. Kisah watée geuceurita surah Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka Bi Ashabil Fil. Neukomentar lé Imam Nawawi nan, nyoe nyang penting. Kiban geupeugah lé Imam Nawawi, anco pasukan Abrahah dua boh sabab nyoe. Anco pasukan Abrahah dua boh sabab mi. Sabab nyang peurtama, karena mulia Ka'bah Baitullah. Sabab nyang keudua, karena mulia lahé Nabi. Mulia that lahé Nabi. Mi, neupeugah lam kitab Nihayatuz Zain, lahé Nabi beda ngon lahé geutanyoe. Kiban beda? Lahé Nabi geupeugah lam kitab Nihayatuz Zain, kon lahé lewat rahim keumaluan lagée tanyoe biasa. Kon lahé lewat rahim, tapi geupeugah saboh lubang lé Allah Subhanahu wa Taala. Pat lubang nyan mi? Iyup pusat, di ateueh keumaluan. Meulalui lubang nyan kheueh Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam lahé keunoe donya. Pajan? Nyan kheueh paih keutika pasukan Abrahah geupeuanco lé Allah Subhanahu wa Taala deungon cicém-cicém nyang geuboh nan deungon tairan ababil.